¿Sabías que el cangú puede ser una solución para el bruxismo? Buenas tardes, soy la doctora Narváez Mariela del Centro Médico del Erdicemic en Neuquén, capital argentina. Hoy estamos hablando de los beneficios del ejercicio Kangoo-Jam, ¿sí? Beneficio tu salud dental y postural. Hola Luis, Héctor voy a ir saludando. Hola Pi, buenas tardes. ¿Qué es el cangú? El cangú es una de las actividades físicas, hola Simón, donde usamos un rebote suave, ¿sí? Libera la tensión de las mandíbulas y la tensión postural. Disminuye el bruxismo, disminuye los dolores asociados y todos los dolores asociados. Fortalece los músculos, ideal para lo que son los dolores. Hola Césicos, para saludar, para aliviar las tensiones de lo que es la espalda y lo que es el cuello, disminuye el estrés, ¿sí? Y lo importante es que también libera endorfinas. Las endorfinas es fundamental, es analgésico, natural, y generador de bienestar, ¿sí? ¿Qué ventajas tiene el cangú? Ya después voy a mostrar al final una clase acá. Luis Fernández y Rebeca están encargados de hacer cangú en niños, adolescentes y adultos, ¿sí? ¿Qué ventaja? Un rebote suave, por lo cual menos impacto con las rodillas. Tiene que tener una introducción adecuada para evitar lesiones y un seguimiento progresivo, ¿sí? Si bien las botas son un poco más costosas, acá Luis alquila las botas, ¿sí? Son ejercicios, calcúlenle, de 45 minutos, cardio porque es todo salto, ¿sí? ¿Qué ventaja tiene? Reduce el bruxismo, reduce el estrés, reduce la tensión, es un ejercicio aeróbico, también como les contaba. Hola Luis Cabrera, voy saludando a los que se van uniendo en Instagram, en Facebook, canal de TikTok también, y quedan grabados los videos en YouTube como narvaez.odontología, en Facebook e Instagram odontología Narváez. Libera la endorfina, disminuye el estrés, menos bruxismo, fortalecen los músculos, el rebote es suave, trabaja amplia gama de músculos, no solamente mandíbula, espalda, cuello, todo lo que es la postura, todo lo que es el alineado de la postura principalmente. Estamos hablando este mes de lo que son los ejercicios, ¿sí? La semana que viene vamos a alargar la charla que tuvimos con la radio de Río Negro, la sección Digo, de Juan Moro, que nos entrevistó el martes pasado. Bueno, quiero compartirles la entrevista y después vamos a seguir hablando de todo lo que es el deporte. También la semana que viene voy a hacer un sorteo de 2 entradas al evento de cangú del segundo aniversario de Luis Fernández. Vienen de todo el país, acá es el 18, es el evento, más de 150 chicas bailando, saltando junto a cangú, ¿sí? Les voy a mostrar más o menos, esperen que voy a ir dando vuelta un poco las pantallas para que vean lo que es. El cangú es un deporte aeróbico, son 45 minutos saltando, son unas botas especiales, ¿sí? Que cada uno se las puede comprar o las alquila. Acá Luis Fernández y Rebeca son los encargados en Neuquén, uno de tantos clubes de cangú, ¿sí? Esperen que voy a ir dando vuelta a las pantallas, se me complica un poco, estoy acá en el consultorio. A ver, voy a ir dando vuelta. ¿Ven ahí? Estas son las botas que yo les digo, ¿sí? Y es aeróbico principalmente, ¿sí? Trabaja todo lo que es postura, disminuye la tensión de las mandíbulas, del cuello. Y van haciendo coreografías, ¿no?
Bueno, esto es un poco lo que es Kangoo, es otra parte del deporte que nos ayuda, aparte de pilates, yoga mat. Después vamos a seguir hablando con efecto positivo, las chicas Gabriel y Rocío. Tienen montones de actividades también para la postura, no solamente las camas de pilates, sino otros instrumentos que también sillas, les vamos a ir explicando de a poco porque es bastante integral. Las chicas de efecto positivo también lo que tienen yoga mat, muchas cosas nuevas, innovadoras que se están sumando ahora a todo lo que es postura. Recuerden que acá en Odontología Narváez del CEMIC, el LOR de 503 de Neuquén, trabajamos todo lo que es bruxismo, niños, adolescentes y adultos. Trabajamos en 3 niveles: nivel dentario, tanto cuidando y restaurando todo lo perdido. Trabajamos la postura, trabajamos test de postura, kinesio odontológico, que es la novedad, y la otra pata vendría siendo lo que es el deporte. Entonces la semana que viene les voy a compartir la nota que tuvimos con la radio de Río Negro, la sección Digo de Juan Moro, que nos entrevistó, para que la escuchen. Muchísimas gracias, hasta el próximo viernes. Chau, chau. Sonríen más, aprieten menos, ¿sí? Que tengan buen fin de.